University ke mission ka viderjok angtan kachungda damnang na pen halapu ke Charlie aning ke ha tu mafanta thidung akatikuk ang thek ki klang. Praisy Terangpi penando de pen ningkan phuang deng kang tui. Charlie dera PC Doctorate of Chemical Engineering Chipalong Tunsi, Education Minister of Education Welfare of Plain Tribe and Backward Classes non-BTC pen gedam tang aru chiklo niphai kep surhinira inkorai si Arni C, Minister of Education Welfare of Plain Tribe and Backward Classes non-BTC arpu denglo. Man ke thenaya longsi Praisy Terangpi sitame Doctorate of Chemical Engineering aman dengdun si Kokrajhar University along Assistant Professor arpu dengpen asai chiklem tamlo. Karbianglong lapen West Karbianglong alu jongsi Lahai Mission University dosonte imithang longri lapen imithang akhetum thedung ale do poputa Praisy Terangpi hinpen Karbianglong Autonomous Council ke chari tumphan pachini. Doctorate of Chemical Engineering lai hui kidun ko an ki joy lapen kisung lapen kopi akerat lapen consolidation and policy dan unjima suputa an ponejima. High secondary bang main basics law foundation of online education na nang job prospect lang lop late la jong si percentage me lop late aki me college long dam long ko angka entrance binang ko ji college long ke leji ta lahai ta undun na lang apar ke nang college long da porhi board ipik nang ji non tough pick lo angke lahai undet sia ko masters unalang masters tang det sia ko doctorate fan mathaji so la sapasi mane chipiduk pick nang ko success never comes easily life is not a bed of roses puta polo la si kadu mane tum board ipik nang ji jalo hormu ta board ipensi long ji Kokrajhar non-Hebjong District Kelong pen ang dengkang tui ke Charlie avarsai do thai bonta Karbianglong bangke ke Charlie ji aning ke ha tumta ke Charlie avarsai avi anparta ke Charlie ke thek ki una tumta asai jogje district ka Praisy damnang kokloputa pachini pon Hamren Daniel hi Karbianglong live.